Аԥсны аҭыԥ змоу ачымазараҿы инамаданы ареспубликатә политикатә партиа «Амца ахара» анапхгара ирыӡбеит апартиа Пицундатәи аҟәша аиҳабыс Дауҭ Ақаҩба иалхра иазкны имҩаԥгаз аизара ауаа рацәа аладмырхәырц. Аизара аартуа апартиа «Амца ахара» ахантәаҩы, Аԥсны Афырхаҵа Александр Цыгәба иҳәеит, Дауҭ Ақаҩба иқәра шмаҷугьы адырра бзиа шимоу, апартиа аидеиақәа ауааԥсыра рыларҵәара дшазыхиоу атәы. Иахьа ҳаззеиқәшәаз март азы ҳарҭ иҳаман асъезд, Пицунда аветеранцәа, делегатцәа 23-ҩык ахьыҟаз. Асъезд аҿы зегьы ақәшаҳаҭхеит, иахьа абра дызланхо иҩызцәа, иқәлацәа, дышәҳардыруа, дыззымдыруа, аҷкәын бзиа, иааӡоу, аҭаацәара бзиа иатәу. Аибашьра дахаануп, аха иқәра ахьӡаӡомызт. Ҳарҭ ҳақәлацәа уаанӡа Пицунда инхоз, иаланхоз, аибашьра иалахәыз, ара аҷкәынцәа бзиақәа адунеи зыԥсаххьоу рацәаӡоуп, аха иаанхазгьы ԥыҭҩык шәыҟоуп. Иӡбахә анышәҳәа, асъезд аҿы мап мкыкәа иақәшаҳаҭхеит рызегь. Иузеиӷьасшьоит абзиарақәа, убри усырдыруеит. Апартиа иамоу аидеиақәа дрықәшаҳаҭуп, илшо ала амаҵ азиур иҭахуп. Дауҭ Ақаҩба дполитологуп, аҵара иҵон Москва, апрактика дахысуан Франциа, Польша уҳәа Европатәи атәылақәа жәпакы рҿы. «Амца ахара» апартиа аҭоурых ҳдыруеит, ари иреиҳаӡоу партиоуп, убри дареи ҳареи, Пицунда аҿари аҷкәынцәеи иахьа иаҳҭаху аҳәынҭқарра аргылара ауп, аҳәынҭқарра арӷәӷәара. Апроблемақәа рацәаны иаауп, еилкаауп, иҳамоуп аҳәынҭқарраҿы, аҳәынҭқаррақәа рҿы апроблема ахьыҟаӡам ыҟаӡам. Дауҭ Ақаҩба убасгьы иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра арҿиаразы гәҭакқәас имоу ртәы. Иазгәеиҭеит уажәнатә апартиа амчала ацхыраара шырзыҟарҵо аҿар. Ахәҭакахьала иаархәахьеит анапылампыласыҩцәеи ашьапылампыласыҩцәеи рзы ашәҵатәы. Апартиа «Амца ахара» абзоурала ареспубликаҿы иаадыртхьеит таитәи абокс бзиа избо рзы аҽазыҟаҵарҭақәа ааба. Уахь иныҟәоит 300-ҩык инарыцны аҿар. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.